Ní raibh feachtas chomh maith ag Chaisleáin an Bharraigh le scór bliain. Bhí banistóir an éon jobh, Pat Holmes an bhfoirn a rith cléthe canis na glob in 1994. The match is underway, the All-Ireland Cup final of '94. Nemo Rangers playing with slight wind advantage in this first half. And the first ball for Joe Cuddy comes down for Stephen Callanan, and it's a goal for Nemo! A disaster for Castlebar. Niall Corkery comes to Joe Kavanagh. Cracker home! Bhí bua trí chúl agus hen chúlín diog le nád a hocht ag réanathe Nemo ortha I bach an chócaí. I glethe canis bhío an ortha, bhí a gúrsan breach faoi lo. Tún fada go leor mátá Darn Cattinson to get Danny Kirby leis, agus an fell fósa! Agus ba iad na mistéalaigh a bhuaigh an derby áitiúil, héana héanseach le nád a hocht. Ach príte an áirithis. I glethe le canis chonacht, bhí cúil luach ag Gary Sice do chora finne, ach chintig cúil ó Richie Feeney, agus níl Leiden bua éon chúlín amháin dó a hocht le héana dé. En a Harnigan Neil Leiden, agus Tonado Shete again Paddy Neelan, agus Anna Bugado. I glethe canis chonacht chas Chaisleáin an Bharraigh na coirithe Naomh Bríd. Oh, Ben Cole! Bhí gachrod sa chaimhin sa, cúig chúl, ceir a cháirt a darab, agus teach the níor an dá éireann. Costa níl sé misisiúla hen Dorfin score, ach tá Páirteach Dorfin score, agus í sin buinte, go fear all in the sin, an agus sin, tá nadóg, dhearnach séite, an seo, Ba iad Chaisleáin an Bharraigh a beár in ann breise. Cúig chúlín a cúsan agus díreach ceann ag coirithe Roscomáin, agus fear bhío a cáilú a chléthe le cheannis an léonniu.